Ассалаумалейкум, кардәштәр. Был ниндидер һорауга җавап түгел. Хан менән дә куймайм, былай гына инде. Хәзер бит инде кайсы бер кешеләр уйлап торалар. Уразага кирип китәйм микән, нисек башлап җибәрергә, тәртибе нисек? Менә шуның мәгънә ябай гына һораулар. Шуңа шундый ябай гына һорауларга ла ябай гына итеп аңлатып китәйек. Менә мәсәлән 5-тә 17-лә вакыт керә дип язылган. Иртәнге намазның 5-тә 17-лә вакыты керә дип язылган. Төрле районда төрлесе инде ул. Кайдалар 5-тә 20, кайдалар 5-тә 25. Менә кыскаһы вакыт керә намазның. Ошо намаз вакыты кергәнсе һез бер ярты сәгать алдан торып, ашап, исеп өлгерә алаһыгыз. Ярты сәгать итә ул. Адак өйрәнеп китһәң, хатта 10 минутта итә. Шул ярай берәй 5-тә 15 итеп алайык. Менә 5-тә 15 вакыт керә икән. Ана шул 4-тә 45-тә тордыгыз, берәй нимә ашап алдыгыз. Адактан сәй белмәйм, ул сәхәрдә сәй бик яхшы микән, ул сәй ныграк һыу хаталыр ул. Һыу эсһәгез яхшырак бит инде. Шул хәзер был нескәлекләрен әйтербез. Әгәр һезнең авылыгызда азан әйтелә икән, ана шул 5-тә 15-тә азан әйтелә икән, азан әйтелә башлагансы һезнең вакытыгыз бар. Азан әйтелә башлаһа, һез әле менә ашап утырагыз бит. Әйтәйек, берәй нимә каптыгыз ди. Азан ишеттегез. Куркмайынса, ана шул капканыгызды йотып җибәрә алаһыгыз бит. Хуңлаган хәлдә. Хатта теге азан беткәнсе, эсеп өлгерһәгез дә, ашап өлгерһәгез дә була тиҙәр бит инде, ләкин ул тиклем үк һуҙмағыҙ. Әйтәйек, менә азан әйтелә башлаһа, туҡтар кәрәк. Тағы бер дә әйтәм, әгәр азан әйтелә башлаганда ауыҙығыҙға нимәлер ҡапҡанығыҙ икән, йә эсә башлағанығыҙ, ана шуны йотоп ҡуйып була. Азан ваҡытында хатта. Шуға ҡурҡмағыҙ, кемдер теге тора ла, хуңланым бит, 5 кенә минут ҡалған, хәҙер намаҙ ваҡыты керә, етмәһә ҡайһы бер тәҡвимдәрҙә, календарҙарҙа яҙалар бит инде, унда 15-20 минут алдан туҡтағыҙ тип, шулай. Юҡ, әгәр аҙан хатта әйтелә башлаһа ла, һеҙ әле ашап ултырағыҙ бит, йотоп ҡуя алаһығыҙ, менә шулай. Шул ризыҡҡа килгәндә, ҡәрҙәштәр, менә эҫе көндә күберәк эсә бит инде кеше, һыуһамаҫ өсөн. Көн һыуығыраҡ булһа, яҡшыраҡ ашар кәрәк, асыҡмаҫ өсөн. Күп ашаһаң, һыуһата. Шуға теге үтәнән-үтә ҡайһы бер тәжрибәһе булмаған кешеләр ҡурҡып күп итеп ашай ҙа. Күп итеп ашағас, ул аҙаҡ теге асығып ыҙаламай, һыуһындан ыҙалап йөрөй. Шуға әйтәйек, унда бер табаҡ бәләкәй генә ашаһағыҙ һәм бер стакан эсһәгеҙ, шул етә бит инде көнө буйына. Көнө буйы тигән, бында хәҙер көн ухаттым оҙон да түгел. Менә шулай. Беренсе көн саҡ ҡына ҡыйын булалыр, сөнки өйрәнмәгәнегеҙ, нескәлектәре бар, ниндейҙер ҡайһы бер кешеләр теге тоҙло итеп ашай ҙа, шан һыуһа йөрөй. Мәҫәлән, теге балыҡ, көпләнгән балыҡ ашап утырмайғыҙ бит инде ураза ваҡытында. Шуға ҡайһы бер ризыҡ төрҙәрен әлбиттә ҡалдырып торағыҙ. Дөгө, рис, һыуһата, мәҫәлән, уныһы ла бар. Шуға ул ҡыҫҡаһы ундай нескәлектәр аҙаҡ өйрәнеп китәгеҙ ул. Беренсе көн ҡыйын, икенсе көн ҡыйыныраҡ. Аҙаҡ тәнегеҙ өйрәнеп ала ла, ул үҙе белә. Менә шул ваҡытта мине ашатмайҙар, менә шул ваҡыт керһә, теге ул тән үҙе ана шул өйрәнеп ала, ана шул режимға. Күп кеше беренсе көн шу хаттым ҡыйын, шу хаттым баш ауырта, сәйеске килә, унда асыҡтым тип, ана шул беренсе көндән хөкөм яһай ҙа, һығымта яһай ҙа ниндейҙер, ташлай ҙа ҡуя. Ул беренсе көнө ҡыйын, ул хатта тәжрибәле кешегә лә. Беренсе көн, икенсе көн, аҙаҡ өйрәнеп китәгеҙ. Аҙаҡ өйрәнеп китһәгеҙ, хатта теге ҡайһы бер кешеләр ухаттым сәхәргә лә ухаттым иғтибар итмәй бит. Йоҡлап ҡалһалар да ухаттым ыҙаламайҙар. Ләкин сәхәрҙе
ашаһагыз, был яхшырак, был сүннәт, хатта хадис бар буның турында. Тәсәххару фә инна фи сахури бәрәкә. Сәхәр ашагыз, чөнки ул ашта бәрәкәт бар дип әйтелгән бит инде. Mana шулай ураза тотып йөрисегез. Ураза көнендә нимәләр ярый, нимәләр ярамай, үзегез беләсегез бит инде. Ашамайһыгыз, эчмәйһегез, ир менән катын арасында булган дигән эштәр туктап тора, әлбәттә. Шул тәмәке тартучылар тартмаска тиеш. Хугынусылар хугынмаска тиеш. Кемдер уйлай, хугындым, теге ураза бозылды дип. Юк, хугыну әлбәттә уразаны бозмай, ләкин савапты кәметә. Һәм шуга охшаш теге я был гунахтар уразаны бозмаһа, ул барыр савапты кәметә. Мәсәлән, ураза тоткан көне әйтәйек, унда хугынып, әле инде кәрәкмәгән кинолар карап, мәсәлән, ирешеп кем менәндер разбирательстволар яһап йөрмәгез бит инде. Ураза ул ураза. Менә шулай, кыска кардәшләр. Шул. Һәм Рамазан айында кем мана электән уйлап йөргән, намазга басыргамы, басмаскамы дип, мана бик яхшы форсат. Рамазан айында шайтандардың тәэсире көсһезрәк. Монда язылган. Шайтаннарды дигән бәйләп утыртып куялар. Ошо айда, ебет. Әйткәндәй, мына ситкә китәйек әдрәк. Мин үзем белмәйм, укыган юк, тикшергән юк, ләкин кешеләр әйтә, мана шул Рамазан айында төрле сихырсылар эшләмәй икән. Тегеш, уларга шылтыратып һорагалар, һез эшләйһегезме? Юк, был айда без эшләмәйбез дип. Мана шундайрак кызык бер нәмә. Ярай, быны ситкә киттек. Кыскаһы, был айда Алла Тәала мана шул кешегә мөмкинселек форсат бирә яхшы юлга басырга, дыгынырга. Әгәр намаз турасында уйлап йөргән булһагыз, мына Рамазан айы яхшы форсат. Куркмагыз, кардәшләр. Һездән алда да күпме кешеләр тоткан, эсе илдәр бар. Шунда ураза тоталар, кешеләр эшләп йөри, уларның көндәре озын, кайбер бер яктарда 2-3 сәгатькә, 4 сәгатькә озынрак барыр кешеләр ураза тота бит инде. Шуга бисмилла тегез дә тәвәккәлләп башлап йөрәһегез. Берәй һорауларыгыз тауып торһа, мына төркем бар. Бик тә булмаһа, белгәнрәк кешеләр бар бит инде. Бер-берегезгә шәхсән язып, шул нескәлекләрен өйрәнә алаһыгыз. Әз генә әйтәйем дигәнем һузылды ла китте. Һезнең уразагыз өчен борсылып, мана күп һөйләп ташлаганым. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.